І на першым месяцу, я już mówił, хто памятае, найлепшы продукт выжывення, który działa na organizm człowieka. Najlepszy. No, kto? Jajka. Nie, Edward. Piszonki. Nie. Pyłek No pszczeli. co? Miód. Nie. A może chleb? Chleb. Nie. Woda. Woda. Aj, no co? Dlaczego ja was tyle szkolił? Wszystko. Jabłka! Jabłka во wszystkich krajach liczyться najlepszym produktem wyżywienia. I życzyć jego, żeby człowiek używał i rano, a обовязково wieczorem na noc. Bo po jabłku wątroba oczyszczaje sama siebie i uruchamiaje swoje funkcje. Jabłka! Tak jest. Surowe jabłka. Pan powiedział kiedyś też, że kosmonauci jak pierwsi jak zeszli na Ziemię, to jabłko dostali. O! No i co ty To mi dał? jeszcze przypominam. Jajka. Jajka они не ели pierwszym. Widzisz, pamiętaj, że ty przemówił, no. Ale surowe Wiesz, jabłka. to, co używają kosmonauci po przylataniu i do dnia dzisiejszego wszystkie zjadają jabłka.